I tīmata Te Ururoa Flavell ki tōna wāhi mahi hou i te rā nei, ko ia te tāhuhu rangapū hou o Te Wānanga o Aotearoa. Ko tōna 32,000 tauira o Te Wānanga o Aotearoa, nō reira, ko ia tētahi o ngā wānanga nui rawa o te motu hei whakahaere mā te Minita Whakawhanake Māori o mua. I te pōhiri i te rā nei a Hānia Douglas. Kua whakawahia te taiurungi hou o Te Wānanga o Aotearoa. Kei te harikoa, engari kei te noho i te whakaiti nā runga i te ātaahua o ngā kōrero i puta i tēnei rā. Pango ana te papa o Te Wānanga o Aotearoa i Te Awamutu i ngā kanohi o ngā iwi me ngā waka ki te whakatau i a Te Ururoa Flavell ki tōna tūranga hou. ā, he nui hoki ō rātou manako mōna. E mōhio ana mātou he nui ōna pūkenga i roto i te ao mātauranga, ā, he mōhio ki te ao Māori, ā, te kupenga tangata i roto i te ao Māori, te kupenga tangata hoki, ā, i roto i te, i nā tari kāwanatanga. Ā, nō reira, kei reira katoa ō mātou whakaaro e haere ana. I te marae ātea o Tū i kōrerotia ōna pūkenga. I tutuki i a ia ko te whakatū i Te Korimako o Taranaki. Tutuki i a ia ko te whakatū i te kōhanga reo. Tutuki i a ia ko te whakatū i te puna reo nei. Tutuki anō i a ia ko te tū ko te wānanga Māori. Ā, hei tā Paraone Gloyne, pou tikanga o te wānanga, e hīkaka ana te wānanga ki te kite i ngā mahi a tō rātou taiurungi hou, i runga i te mōhio ehara te tūranga nei i te kawenga māmā. He tūranga nui tēnei, he nui te wānanga o Aotearoa, kō atu i te 1,500 nā ringaringa nā waewae kaimahi nei i roto i te kaupapa, kō atu i te 30,000 tauira, ko ō mātou whare ako mai Kaitaia tatu atu ki Murihiku, ki roto o Te Waipounamu. Ā, ko te tūmanako ia ka, ka, ka piki ki taumata kē, ā, ki runga ake nā. Ā, ka whakapakari ake ngā ngoikoretanga o te wā, engari ka whakapakari anō hoki ngā, ngā papainga o roto i Te Wānanga o Aotearoa. Inā hoki, ko te kaupapa o tēnei rā he whakatau, engari āpōpō ka tīmata ngā mahi. Hānia Douglas, Te Karere.